Kote i najbari greška e manušeskiri ko životo? Premetin, ahi. Najbari greška e manušeskiri ko životo tano so na dela pe pes korkori vreme, hem na dela pe korkori pes možnost te sikavel prvo korkori peske, pe familijake, hem e javere manušenge, deka ov šaj te živinel šukar životo. Soske? Nikoj avdive na živinela postresno taro okova kova so pondžarela korkori o potencijali, kozom isi le potencijali, a panda živinela sar deka nane le nisavi vrednost. O neuspeh na phagela e manuše korkori pestar, o neuspeh te avel te phagel tut. Nego odova so phagela e manuše tano tiri svesnost ko odova so šaj te ovel tut ko životo, a ništo na prevzeminea. Dikhljan problemija ko to kher, na prevzeminea. Dikhea nepravda ko kher, sar kerela pe jekh javereske, na prevzeminea. Dikhea promene ki buti, na prevzeminea. Dikhljan o delja taro te najšukar verzije ko životo. Dikhljan deka tu but bukja ko životo šaj te završine. Ali namesto odova tu te pratine le, te vakerav o delja taro te najšukar verzije ko životo, namesto te pratine tu odova, tu stalno kerea kompromis. Nane najbilačhe so javera manuša sumninena ki tute. Nego najbilačhe tano so tu sumninea korkori ki tute. Iako džanea deka sian sposobno bute bukjenge. Udogovlačinea, izmislinea izgovojra, birinea udobnost namesto naprednost. Mukhea but prilike te nakhen ko to životo. Soske? Te verujne ki tute tano popharo, nego te ačhove sigurno ko nešto. I pravo dukh na avela taro neuspeh. Avela taro odova so nikogaš na pokušingjan. Taro odova so sekova dive sian izdajniko baši to sopstveno potencijali so isi tut. Tu korkori sian izdajniko odoleske. Živinea teleder ko nivo so šaj te ove. Odova džandipe hala tut poveke nego savi bilo javer kritika taro manuša. Soske džanea deka nešto šaj te promenine ki tute, a na lea korako. Odoleske, prekinin te frde odova soj tuke dendo. Počmen te živine verujbaja ki tute. Tu šaj promeninea to životo. Tu šaj promeninea tu tut. Tu sian šukar manuš. Šaj te ove pošukar dad te čhavenge. Šaj te ove pošukar rom te romnjake. Tu šaj te ove poslušno čhavo te roditelenge. Ako živinea pharo životo, čorolipe isi tu. Tu šaj te kere buti, hem te ovel tut. Tu šaj te vaspitine šukar te čhaven. Propadingja tuke nešto ko životo. Slučingja pes. Mukhlan tut e romnjaja. Ili džuvli mukhla pe pe romea. Tu šaj te dža angle. Bašo sa počminela javer početok. Bašo sa ko životo mora te kere nevo listo. Agjaar o Allah manglja. Agjaar i nulo. Tumen ka mislinen deka sine tumenge hajri te oven adale džuvljaja. Ili odole muršeja. O Allah džanela deka na sine tumenge hajri. Mislin deka o Allah ka del tut nevi prilika. Ušti, ispravin tut, tut isi tut Gospodari. Dža angle te životoja. Isi tut but gjunahija, but kergjum ahi gjunahija. Isi tut but gjunahija. Ali ma mislin deka nane oprost adaleske. Tu na mudargjan nikas. Na čorgjan. Na haljan nikaskoro hako. Pokajin tut. Allah ka oprostinel tuke. Sijan sine o najbaro zulumčari. Pokajin tut. Allah ka oprostinel tuke. Kergjan sekova vid taro harami. Pokajin tut. O Allah ka oprostinel tuke. Ama šaj akana ka postavine prašanje. Ama sar te počminav? Sar te počmine? Agjaar so ka ove ubedimo deka sa so desingja pes tuke ko životo, tano sebepea. Ništo nane bizo sebepi. But bukja desinge pe ko životo te šukaripaske. O Allah panda prifatinela teuba. O Allah smeninela životija. ov dela hajri, ov promeninela sa. Toga so ačhola tuke? Te isprajne tut, hem korkori tuke te phene: Otavdive me ka ovav šukar dad me čhavenge, me ka ovav šukar rom me romnjake, me ka ovav šukar čhavo me roditelenge, me ka ovav šukar komšija, me ka ovav šukar phral, me ka ovav šukar amal me amalenge. Ka kerav buti te šaj te promeninav man, te promeninav mange o životo, hem me familijake te kerav le pošukar. Mo slobodno vreme ka nakhavav le me familijaja, soske odova i tano najbaro barvalipe ko dunjaluko. So sine nekogaš ko to životo, ma te hal tut odova. Bistre odova. Ikal taro ti godi odova so nakhlja. Koj kergja tuke nepravda, peske kergja. Na našavgjan len tu len. Ola našavge iskreno manuše. Sa so sine nakhlja. Sar so našti irane i nakhavdi rat so nakhlja, agjaar da našti irane odova so nakhlja ko to životo. A odova so ka ovel te životoja, odova zavisinela tutar. Dajandin ko Allah hem dovin. Neka ovel ti motivacija baši promena ko životo i sledno. Jekh dive ka preselinav, pučo korkori tut, vaker korkori tuke. Me jekh dive sigurno ka preselinav. So pala mande ka mukhav? Khera, pa odote nekoj ka živinel. Barvalipe, pa šaj odova nekoj ka trošinel. Nego ka mukhav pala mande so ka phenen mandar me čhave. Savo dad sijum sine me? So ka phenen mandar me roditelja ako sine dživde? Savo čhavo sijum sine lenge me? So ka vakerel mandar mi romni? Savo rom sijum sine me? So ka vakeren me komšije? Savo komšija sijum sine me? Bilačhe ili šukar komšija? So ka vakeren me amala? So ka vakeren me phralja? Odova mora te vrtinel pe tuke ki godi. Sar ka dav dževapi angla ko Allah tebareke ve teala? Koga sa akava ka haljove, togaš ka haljove deka ka nakhel to stresno životo, ka nakhel ti nedoverba korkori so isi tut upra tute, tut nane tut doverba tute, nedoverba isi tut bari upra tute. Odoleske živinea stresea. Ka iranel pe tuke ti doverba. Ka živine srekno. Ka ove rahati. Ka živine nadaja hem motivacijaja. A odova tano o najbaro barvalipe ko životo. Hem pamtin jekh samo ko životo so ka lečinel tut. So nakhlja, odova našti te irane. So ka avel, spremin tut odoleske. Ali avdive so živinea, čhiv ki ti godi jekh. Najšukar delo taro amaro telo tano jekh organi, kova soj tano najvredno, kova so bizo leskoro našti te živina. A odova i tano amaro srce. Pa ko adava najvredno organi tlo, čhiv samo e manušen kova so zaslužinge te oven ko adava srce. A okola kova so na zaslužinge te oven ko to srce, frde len odotar. Se samo pharipe te srceske ka keren. Odoleske isprain tut. Hem avdive neka ovel to dive baši promena ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Isi nekoj koj soj tano upreder ki nebesa, Gospodari kova so na astarela le ni dremka ni suno. Ako ti konekcija lea i šukar, sa i tano leste. Sa i leske ko vasta, o riznice e dunjalukoskoro, o šukaripe e dunjalukoskoro, o leko e problemeskoro, sa i tano leste tebareke ve teala. Isprain tut. Hem neka ovel ti motivacija jekh. Man o Allah stvoringja leske te robujnav, hem angle ko akava životo te džav. Bismillah, počmin ko anav Allaheske. Pa ka dikhe o rezultate za kratko vreme.